अस्माकं भारतदेशः तपोभूमिः इति विख्यातः। तत्र चकारण भूभागेऽस्मिन् प्राप्तजन्मानः नैके महापुरुषाः। ते हि न केवलं तपसा परं सत्यत्यागदया दाक्षिण्यादिगुणविशेषैः जनमानसे स्थिरं स्थानम् अलभन्त। गुणविशिष्टेष पुरुषेष दधीचयः अपि अन्यतमः। त्यागधन तादृशेष महाभारतस्य शल्यपर्वणः स्वीकृतोऽस्ति। कृतयुगे सरस्वतीनद्याः तीरे कश्चन आश्रमः बभूव। तत्र दधीचिनामा महर्षिः उवास। सः महता तपसा अपूर्वा शक्ति प्राप। जनसेवाया सह महान्तम् आनन्दम् अनुभवति स्म। तस्मात् सर्वदा सः जनसेवानिरतः आसीत्। तस्य तेजसा सह आश्रमः स्वर्गतुल्यः बभासे। तदा वृत्रासुरो नाम राक्षसः अवर्तत। सः स्वभावतः क्रूरः दुष्टः दयाहीनः च अभवत्। सर्वदा जनान् बहु पीड्यति स्म। बलात्कारेण सह प्रजाना धनम् अपहरति स्म। तस्य पीड्या जनाः त्रस्ताः बभूवुः। तस्य दुष्टकार्याणि विलोक्य देवाः अपि चिन्तामग्नाः जाताः। वृत्रासुरस्य दुष्टकृत्यम् असमानाः देवाः तस्य वधार्थम् उपायं चिन्तयामासुः। परमार्गान्तरम् अल्भमानाः सुराः ब्रह्मदेवस्य समीपं ययुः। आगतान् देवान् विलोक्य ब्रह्मदेवः ऊचे भवदागमनकारणम् अहं जानामि। वृत्रासुरस्य वधार्थम् उपायमेकं ब्रवीमि। तस्य वधार्थं वज्रसदृशम् अस्त्रम् आवश्यकम्। तस्य अस्त्रस्य प्राप्तिः दधीचितः भवितुम् अर्हति। यतः सः महर्षिः धर्मात्मा उदारश्च। आथ तम् उपसृत्य वरमेकं याचन्तां। यदा सः वरं दातुं सिद्धः तदा तस्यैव शरीरस्य अस्थीनि दानरूपेण इच्छन्तु। तैः अस्थिभिः वज्रायुधस्य निर्माणं कुर्वन्तु। तेन वज्रायुधेन वृत्रासुरः हन्तुं शक्यते इति। ब्रह्मदेवस्य वचन अनुसृत्य देवराजः इन्द्रः दधीचयः तपोवनं ववराज। तत्तपोवनं हरिणाना विहारैः भ्रमराणा गुञ्जनैः वानराणा क्रीडाभिः नानाविध पुष्पफलैश्च रमणीयम् अवर्तत। बहवः मुन्यश्च तपोनिरताः। तेषां मध्ये महता तेजसा देदीप्यमान दधीचि इन्द्रो ददर्श। अपि च सः भक्तिभावपूरितेन मनसा तं महर्षि सादरं ववन्दे। स्वस्य आश्रम समागतं देवेन्द्रं दृष्ट्वा दधीचयः मधुरैः पदैः एवं पृष्टवान् भोः। देवेन्द्र किमर्थम् आगतोऽसि इति। इन्द्रदेवः महर्षि जगाद याचको भूत्वा अत्र अहम् आगतः। भवतः समीपे लोकोपकारकम् अमूल्यं वस्तु किञ्चिदस्ति इति। श्रुत्वैतत् दधीचयः आश्चर्येण कि वा भवेत् मम समीपे इति अपृच्छत्। तदा इन्द्रदेवः कथयामास भवतः अस्थीनि एव लोकोपकारकाणि भवितुम् अर्हन्ति। यतः तेषु अपूर्वा शक्तिः अस्ति। दुष्टस्य वृत्रासुरस्य वधार्थ तेषाम् आवश्यकता विद्यते। तैश्च वयं वज्रायुधस्य निर्माणं कुर्मः। तेन आयुधेनैव वृत्रासुरस्य वधः कर्तुं शक्यः इति। ब्रह्मदेवस्य वचन अनुसृत्य देवराजः इन्द्रः दधीचयः तपोवनं ववराज। तत्तपोवनं हरिणाना विहारैः भ्रमराणा गुञ्जनैः वानराणा क्रीडाभिः नानाविध पुष्पफलैश्च रमणीयम् अवर्तत। बहवः मुन्यश्च तपोनिरताः। तेषां मध्ये महता तेजसा देदीप्यमान दधीचि इन्द्रो ददर्श। अपि च सः भक्तिभावपूरितेन मनसा तं महर्षि सादरं ववन्दे। स्वस्य आश्रम समागतं देवेन्द्रं दृष्ट्वा दधीचयः मधुरैः पदैः एवं पृष्टवान् भोः। देवेन्द्र किमर्थम् आगतोऽसि इति। इन्द्रदेवः महर्षि जगाद याचको भूत्वा अत्र अहम् आगतः। भवतः समीपे लोकोपकारकम् अमूल्यं वस्तु किञ्चिदस्ति इति। श्रुत्वैतत् दधीचयः आश्चर्येण कि वा भवेत् मम समीपे इति अपृच्छत्। तदा इन्द्रदेवः कथयामास भवतः अस्थीनि एव लोकोपकारकाणि भवितुम् अर्हन्ति। यतः तेषु अपूर्वा शक्तिः अस्ति। दुष्टस्य वृत्रासुरस्य वधार्थं तेषाम् आवश्यकता विद्यते। तैश्च वयं वज्रायुधस्य निर्माणं कुर्मः। तेन आयुधेनैव वृत्रासुरस्य वधः कर्तुं शक्यः इति। तच्छ्रुत्वा दधीचयः सानन्दन् उवाच साधु भोः इन्द्र अद्य मम जीवन सफलं जातं यतः शरीरस्य अस्य त्यागः लोकोपकाराय क्रियते। उक्तञ्च
त्याग एको गुणः श्लाघ्यः किमन्यैर्गुणराशिभिः त्यागाजगति पूज्यन्ते पशुपाषाणपादपाः आथ स्वीक्रियताम् इदं शरीरम् इति एवं उक्त्वा दधीचयः नेत्रे निमील्य समाधिस्थो बभूव पद्मासने उपविश्य प्राणायामेन श्वासन निरुरोध योगेन प्राणत्यागं कृत्वा देहः इन्द्रस्य अधीनः कृतः स तैः अस्थिभ्यः वज्रायुधस्य निर्माणं चकार तच्च अत्यन्तं कठोरं भयंकरं च संजातम् ततः देवदानवयोः घोरं युद्धं प्रावर्तत बलवता वृत्रेण सह इन्द्रः युयुधे वज्रायुधेन वृत्रम् इन्द्रः जघान दुष्टो विनष्टः संतुष्टो लोकः एवं प्रकारेण महर्षिणा दधीचिना जगतः कल्याणार्थं स्वशरीरस्य त्यागः कृतः तस्य औदार्येण एव देवाः मानवाश्च वृत्रभयात् मुक्ताः बभूवुः अनेन अपूर्वेण त्यागेन तपोधनः दधीचिमहर्षिः त्यागधनः इति प्रसिद्धो बभूव. Our country India is known as the land of penance. And there is a reason why not many great men have been born in this part of the earth. For they attained a stable place in the minds of the people not only by their austerities but also by their special qualities such as truth, renunciation, mercy and generosity. Dadhichi is one of these men of distinguished virtues. This is the wealth of sacrifice that is accepted as the Shalya Parva of the Mahabharata. In the Krityuga there was an ashram on the banks of the river Saraswati. There lived a great sage named Dadhichi. He attained unprecedented power by great penance. He took great pleasure in serving the people. Therefore he was always engaged in public service. By his radiance the hermitage shone like heaven. Then a demon named Vritrasura appeared. He became cruel, evil and merciless by nature. Always tormented people a lot. By rape he robbed the people of their wealth. The people were horrified by his torment. Even the gods were worried about his evil deeds. Unable to tolerate the evil deeds of Vritrasura, the gods thought of a way to kill him, but finding no other way, the gods approached Brahma. Seeing the gods who had come, Brahma said, "I know the reason for your coming. I will tell you one way to kill Vitiyara. A thunderbolt-like weapon is needed to kill him. The acquisition of that weapon must be Dadhichita. Because he is a great sage, righteous and generous, so let them approach him and ask for a boon. When he is ready to bestow a boon, desire the bones of the same body as a gift. Make a thunderbolt with those bones." He said that he could kill Vitiyara with that thunderbolt weapon. Following the words of Brahma, Indra, the king of the gods, went to the ascetic forest of Dadhichi. The ascetic forest was delightful with the roaming of deer, the chirping of bees, the play of monkeys and various flowers and fruits. Many sages were also engaged in austerities. Indra saw Dadhichi shining in the midst of them with great splendor. Moreover, with a mind filled with devotion, he bowed respectfully to the great sage. Seeing the Lord of the gods assembled in his ashram, Dadhichi asked in sweet words, "Brother Devendra, why have you come?" The great sage Indra said, "I have come here as a beggar. You have something precious that will benefit the world." Hearing this, Dadhichi asked in surprise, "What could be with me?" Then Indra said, "Your bones alone can be useful to the world. Because they have unprecedented power. They are needed to kill the evil Vritrasura. And with them we make the Vajrayudha. With that weapon alone Vritrasura can be killed." Hearing this, Dadhichi said with joy, "Well done, O Indra. Today my life has been successful because this sacrifice of the body is made for the benefit of the world." And it is said, "Renunciation is the only virtue that is worthy of praise, what with the host of other virtues." In the world of renunciation animals, stones and trees are worshipped.
So accept that this is the body. Having said this, Dadsi closed his eyes and became tranced. Sitting in a lotus seat, he held his breath by pranayam. By yoga he gave up his life and made his body subject to Indra. He made a thunderbolt out of those bones, and that turned out to be extremely harsh and dangerous. A fierce battle ensued between the gods and demons. Indra fought with the mighty Vitiyara. Indra killed Vritra with his thunderbolt. The wicked are destroyed, the world is satisfied. In this way the great sage Ghadchi gave up his body for the welfare of the world. It was by his generosity that the gods and humans were freed from the fear of Vritra. By this unprecedented sacrifice, the great sage Dadsi, who was rich in austerities, became famous as the rich in sacrifice. Dear students, if you found this lesson helpful, please share the video with your friends so they can learn too. Subscribe to our channel for simple, clear, and complete explanations of every lesson in an easy-to-understand way. Don't forget to like, comment, and share your feedback. Your support inspires us to create more quality educational videos. Keep learning and build your confidence every day.